Сӗнтӗрвӑррисем ҫӳп-ҫап пӑрахмалли контейнерсене 2007-мӗш ҫултах лартма пуҫланӑ. Анчах та укҫа-тенкӗ пулманран ырлӑх кашни яла ҫитеймен. 2018-мӗш ҫулта халӑх пуҫарӑвӗ республика программипе килӗшӳллӗн Октябрьски ял тӑрӑхӗнчи ултӑ яла ҫӳп-ҫап пӑрахмалли контейнерсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫав контейнерсенчен администрацийӗнчи контейнерсем те пур тата экоцентрпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр, вӗсен контейнерӗсем те пур. Ҫавна каласа хӑварас пулать, ҫак контейнерный площадка или мусор вывозить тӑвас япала питӗ лайӑх япала. Ялсенче пирӗн халь урамсенче таса теспӗт. Ҫак контейнер площадкӑсене пӑхса тӑма пире яланах старостӑсем пулӑшаҫҫӗ. Урамсенче эпир уличный комитетсем йӗркеленӗ. Уличный комитетра хӑйсен старостисем пур. Вӗсем ҫуллахи вӑхӑтра контейнерный площадкӑри тавра утӑсене ҫӑлса тӑраҫҫӗ, хӗллехи вӑхӑтра вара юрӑҫса тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ вара пысӑк спецмашинӑсене каяшсене турттарса кайма ҫӑмӑллӑх парать. Ял шӑпишӗн, унти хӑтлӑхпа тасалӑхшӑн ӗҫлекен хастарсене хавхалантармалла. Трак енсем ял старостине ӗҫ укҫи тӳлеме сӗнеҫҫӗ. Пирӗн кашни ялтах старостӑсем пур. Вӗсен ӗҫӗ питӗ йывӑр. Вӗсем кашни ҫыннӑн нушине пӗлсе тӑрса ял администрацине килсе ҫав ӗҫе мӗнле татса парассине калаҫаҫҫӗ. Ӗҫлемелли, паллах, питӗ нумай старостӑсен. Вӗсем хӑйсем кӑна тӑваймаҫҫӗ ҫак ӗҫе. Ҫавӑнпа халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе пирӗнпе пӗрле, ял администрацийӗпе пӗрле эпир халӑхӑн нушине, тӗрлӗ ыйтӑвӗсене татса пама тӑрӑшатпӑр. Ҫак ӗҫ ҫинчен каласа парасшӑн пултӑм ӗнтӗ проектра. Муркаш районӗн мӑшӑрлану керменӗн пай пуҫлӑхӗ Елена Иванова Пӗрле яланлӑха проектпа килӗшӳллӗн уйрӑлас шухӑшлӑ мӑшӑрсене сыхласа хӑварма, тимлӗх уйӑрма ыйтать. Эпир ЗАГС пайӗн ӗҫченӗсем кулленхи ӗҫре тӑтӑшах тӗрлӗ ҫемьесемпе тӗл пулатпӑр. Ҫамрӑк мӑшӑрсемпе кӑна мар, тӗрлӗ стажлӑ ҫемьесемпе ӗҫлетпӗр, вӗсен проблемисене курса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене йывӑр лару-тӑруран тухма пулӑшасшӑн, тӗрлӗ тӗрӗс канашсем парса вӗсен ҫемйисене упраса хӑварасшӑн. Ҫак клуб ӗҫленӗ май пирӗн районта туслӑ та ҫирӗп ҫемьесем нумай пуласса, пӗр-пӗринчен уйрӑлма шут тытнӑ ҫемьесен йышӗ чакасса шанса тӑратпӑр эпир. Ларура кашни проекта тӳресем хак параҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вара конкурса хутшӑнакан 27 специалист хушшинче ҫӗнтерӳҫӗ паллӑ пулӗ.